بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. إن شاء الله, виридалайни куьгьне ктабрикай тир матн عقيدة الرازيين кӀелда къе, إن شاء الله تعالى. И фитне авай вахтара чаз чир жедайвал, салафрин акъида вуч тиртӀа. Мугьаммад ибн Идрис ар-Рази, Абу Гьатим лугьуз машгьур тир, رحمه الله, ва Убайдуллагь бин Абдулкерим, Абу Зуръа ар-Рази лугьуз машгьур тир кьве имамди гьа девирдин салафрин акъида чав агакьарзава. Сад лагьай имам Абу Гьатим ар-Рази 190 лагьай йисуз дидедиз хьана, 277 лагьай йисуз дуьньядилай фенвайди, رحمه الله. Адаз мугьаддисри имамри лугьудай тир, شيخ المحدثين وإمامهم, мугьаддис алимрин шейх ва абурун имам яз. 3000-лай вини шейх ава ва вичивай къачунва имам Бухари, Абу Давуд, Насаи, Ибн Мажа ва масабуру агъзурлай вини сухтайри гьадисар. رحمه الله, 100 000-алди гьадис хуралай чизвай тир, яни санадар лагьай чӀал я. Кьвед лагьай имам Абу Зуръа ар-Рази, رحمه الله, 194 лагьай йисуз дидедиз хьана, 264 лагьай йисуз дуьньядилай фенвайди, رحمه الله. Имам Агьмада лугьудай тир, и жаван гададиз 900 000 гьадис хуралай чизва. Бязи алимри лугьуда, 600 000 гьадис хуралай чизвай тир, яни санад лагьай чӀал я. Яни хьун мумкин я са гьадисдиз 20, 40, 50 иснад. Вучиз лагьайтӀа чаз вири гьадисар сагьигь 15, 20 000 гьадис авайди, яни акьван авай туш. Са гьадисдиз иснадар пара хьун мумкин я. Ва Абу Зуръа ар-Рази имамдиз ихьтин лекъеб ганвай тир алимри, سيد الحفاظ лагьана, гьафиз мугьаддисрин агъа лагьана, رحمه الله. إن شاء الله, къе кӀелзавай عقيدة الرازيين и матн агакьарнава чав пара алимри сагьигь риваятрал. Лугьузва الحافظ أبو القاسم الكائدي، رحمه الله: وجدت في كتاب أبي حاتم محمد بن إدريس الحنظلي مما سمع منه يقول: مذهبنا واختيارنا اتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه والتابعين، والتمسك بمذهب أهل الأثر مثل الشافعي وأحمد وإسحاق وأبي عبيد، ولزوم الكتاب والسنة، ونعتقد أن الله على عرشه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، وذكر. Гьафиз аль-Каиди лугьузва, вичиз жагъаналда Абу Гьатим ар-Разидин ктабдай, абуру, алимривай, салафривай ван атанвай гафар я абуру лугьуз, чи мазгьаб ва чна хкягъзавай чи акъида, Мугьаммад пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم гуьгъуьна фин, асгьабийрин ва табиинрин, агьлул асаррин мазгьаб кьун, яни салафрин риваятрикай гелкӀин ва гьабурун фагьумдал фин, имам Шафии, Агьмад, Исгьакь, Абу Убайд хьтин, Къуръан ва суннадай фин ва акъида чи Аллагь аршдал ала лагьана ва адаз ухшар авай са шейни авай туш ва ам гьар са шей ван къвезвай, гьар са шей аквазвайди я ва ахирда кьван. Лугьузва Абу Гьатим ар-Разидин гадади Абу Мугьаммад Абдуррагьмана, رحمه الله: سألت أبي وأبا زرعة عن مذاهب أهل السنة في أصول الدين وما أدرك عليه العلماء في جميع الأمصار وما يعتقدان من ذلك، فقالا: За жуван бубадивай ва Абу Зуръадивай хабар кьунай, агьлу сунна вал жамаатдиз мазгьабар вуч я лагьана усулиддинда, яни акъидада, ва абуруз дуьньядин шегьерра илимдин гуьгъуьна аваз фидайла акур кьван алимрин, имамрин акъида вуч тиртӀа. Абуру кьведан жаваб гана вичиз лагьаналда: أدركنا العلماء في جميع الأمصار حجازا وعراقا ومصرا وشاما ويمنا، فكان من مذهبهم أن الإيمان قول وعمل يزيد وينقص. Жаваб яз лагьаналда, чаз акур кьван имамри, алимри, вири шегьерриз, вири уьлквейриз фейила, Гьижаздиз, Мекка, Медина, Иракь, Египет, Шам, Йемен, а алимрин вирибурун мазгьаб сад тир. Яни мазгьабар, фикирар авай тушир. Абурун фикир, акъида сад тир лугьузва. Имандин месэладал атайла, ам мецел лугьузвайди я ва амал я, хкаж жезвайди я ва тӀимил жезвайди я, агъуз жезвайди я. Яни имамри вуч лагьанай сад лагьай акъида башламишдайла? Иман вуч я лагьайла, قول وعمل يزيد وينقص. Мецин келима я, бедендин амал я, тӀаатдал хкаж жезвайди ва гунагьрал, асивилел агъуз жезвайди ва зайиф жезвайди я. Ва и أهل السنة والجماعةди гагь лугьудай тир иман мецин гаф я, рикӀин итикъад я ва бедендин амал я. Бязи алимри лугьудай قول واعتقاد وعمل, бязи алимри лугьудай قول وعمل. Яни къавл лагьайла гьана са мецинди ваъ, рикӀиндини физва. РикӀин гаф вуч я? Келима шагьада лугьун я, рикӀиз чир хьун я, Аллагь Таала тасдикь авун я, Аллагьдик, адан малаикрик, адан пайгъамбаррик, ктабрик, эхиримжи йикъак ва хийир-шийирдик иман гъун я. Ва итикъад, яни, гьелбетда, ам галачиз, мецелди лагьайла, ам куфр ва инадкарвал я. Ва мецел лагьана, рикӀин тасдикьарна, амалдал къалур тавурлани, ам таб я, субутсуз, гьакӀан гафар я. Салафри лугьудай тир: иман авай туш амал галачиз, амал авай туш иман галачиз. Ва капӀни, гьелбетда, диндин даях я ва виридалай чӀехи амалрикай я. РикӀив тасдикьарзавайди я. Яни рикӀив тасдикьар тавурла, мецел лагьайла, мунафикь лагьай чӀал я. Ва амалдални къалурзавайди я. Амал галачиз хьайила, муржиитрикай ва яки жагьмитрикай жезвайди я. Фикир гана, на лугьуда хьи, гадади хабар кьунва хьи, абуруз мазгьабар авай тир лагьана. Лагьана хьи, мазгьаб сад я. Акъида сад я агьлу суннадин. Агьлу сунна вуч лагьай чӀал ятӀа? Яни суннадикай галкӀанвайбур, сунна вине кьазвайбур, тазим ийизвайбур. Къуръан ва суннадикай, салафрин, сагьабийрин, табиинрин фагьумдикай галкӀанвайбур я. ГьакӀ хьайила и Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдин умметдал алай лекъебрикай сад язва أهل السنة والجماعة. Яни суннадикай галкӀанвайди я, сунна вине кьазвайди я, ва жамаат я, чукӀузвай туш Аллагьдиз лагьайвал: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Куьн вири Аллагь Тааладин йипуникай галкӀуй ва чукӀумир. Амма гьава агьли, бидат агьли, философия агьли, абуру ид флан касди лагьана, флан касди лагьана, халафрин ва яки са нитӀин гафарикай галкӀиз, ва абур أهل البدعة والفرقة я. Ахпа фикир гана, вири уьлквейриз, вири шегьерриз фейила, вири имамрин, вири мугьаддисрин, факъигьрин акъида сад тир лугьузва, яни ижма я. Квел ижма хьанвайбур илимдал, Къуръан ва суннадал, салафрин фагьумдал. Яни са гьи ятӀани уьлкведа вири, месела, ашарияр, матуридитар хьайитӀа, яни чир хьухь, амма гьамиша гьукуматдин, пачагьдин къуватдалди, сиясатдалди жезвайди я. Амма и кьве имамди лугьузвай ижма далилдал, Къуръан ва суннадин, салафрин фагьумдал хьанвай ижма я. Яни къе чун Аллагьдин динда саламат амукьун патал тек хьайитӀани, хуьруьн къене, шегьердин къене кьвед амукьайтӀани, сад амукьайтӀани, гьа салафрин фагьумдикай галкӀикай. Гьи ятӀани уьлкведа са алим аваз хьайитӀа, гьа салафрин фагьумдал алай. Гьам жамаат я гьа, гьа жамаатдикай галкӀик са инсан яз хьайитӀани. Лагьанва Аллагь سبحانه وتعالىди Къуръанда: يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. Къияматдин юкъуз бязи инсанрин чинар лацу жеда, бязибурун чӀулав, Аллагьди вичи саламатрай. Бязи тафсирчийри, алимри лугьузва, чинар лацу хьанвайбур сунна агьли я ва чинар чӀулав хьанвайбур бидат агьлияр тир лугьуда, Аллагьди вичи саламатрай. Кьвед лагьайди, лугьузва имамри: والقرآن كلام الله غير مخلوق بجميع جهاته. Ва Аллагьдин калам тир Къуръан гъейри махлукь я, вири патарихъай, яни Аллагь рахайтӀани, Жибраил малаик рахайлани, Мугьаммад صلى الله عليه وسلم рахайлани, ктабра кхьейтӀани, чна кӀелзаваз хьайитӀани, жи сивяй акъатзавай بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد, и ван зуд ятӀани калам Аллагьдин калам я سبحانه وتعالى, махлукь туш, Аллагь Тааладин сифетрикай я гьа. Яни, месела, Аллагьдин каламдал кьин хьайила, гьана кьин кьуртӀани жезвайди я. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Тааладин сифетрал кьин кьазвайди чна. Ина имамди бидат агьли тир муътазилитриз жаваб ганва. Ва гьакӀани гьабурун хилерикай атанвай, гьизатан жагьмийрин фикирар авай бязи ашари, матуридийризни жаваб авазва. Абуру ачух-ашкар лугьузвач Къуръан махлукь я. عبارة عن كلام الله أو حكاية عن كلام الله, яни выражение. Яни и Къуръанда авай куьне за кӀелай гафар, месела, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين, гьа гьикӀ гьи гьарфарал, гьа гьи гафарал Аллагь Таала раханвач лугьузва. سبحان الله. Эхь, Аллагь Таала гьа гьарфарал гьа гьакӀ раханва, вичиз гьикӀ лайих ятӀа, سبحانه وتعالى. Ва Аллагь Тааладин калам махлукь туш, Ни махлукь лугьузвайди, гьелбетда, ам диндай акъатзавайди кафир я. Пуд лагьайди лугьузва имамди: والقدر خيره وشره من الله. Къадардин хийир-шийир вири Аллагьдин патай я. Ина жаваб ава хьи, бязи къадаритриз Аллагь Тааладин илим инкарзавай, яни инсанди амал ийидалди Аллагьдиз чизвай тушалда. قاتلهم الله, Аллагьди кьирай абур. Ва я ки инсан мажбур ялда. Ва хийир-шийир Аллагьдин патай я, амма Аллагь Тааладин изиндал, къадардал жезвайди я. Ва инсандизни, гьелбетда, выбор, ихтияр ганвайди я, вичиз дуьзгуьн гьидаят рехъ хкягъдайвал. Эгер ам мажбур тиртӀа, 124 000 пайгъамбар вучиз ракъурдай Аллагьди سبحانه وتعالى? Ва идалай кьулухъ имамди рафизийриз жаваб яз лугьузва: и умметдин виридалайни хийирлуди пайгъамбардилай кьулухъ صلى الله عليه وسلم Абу Бакр Сиддикь я, ахпа Умар ибн Хаттаб я, ахпа Усман ибн Аффан я, ахпа Али ибн Аби ТӀалиб я, Аллагь рази хьуй абурулай виридалай. Ва абур, وهم الخلفاء الراشدون المهديون, Мугьаммад пайгъамбардилай кьулухъ дуьзгуьн, гьакъикъи, Аллагьдин патай дуьз рекье авай рашиди халифар гьа гьабур я. Ва гьакӀни 10 кас пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام чан аламаз женнетдин шад хабар ганвайбур, шагьидвалнавайбур, пайгъамбарди гьа гьакӀа лагьанва ва ам гьахъ я. Ва абурни Абу Бакр, Умар, Усман, Али, ТӀалгьа ибн Убайдиллагь, Аз-Зубайр ибн Аввам, Саад ибн Аби Ваккъас, Абдуррагьман бин Авф, Саид бин Зайд, Абу Убайда, Амир бин аль-Жаррагь. Аллагь рази хьуй абурулай, ибурун тӀварар рикӀел хуьх, чан стхаяр. Ахпа лугьузва: والترحم على جميع أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم والكف عما شجر بينهم. Акъида я чи, чна регьим кӀелзавайди вири асгьабийриз Мугьаммадан صلى الله عليه وسلم, ва Аллагь рази хьуй абурулай лугьузвайди я, ва Аллагь абурулай рази хьанва лугьузвайди чна, ва асгьабийрин арада хьанвай спорар ва я ки тарихда хьанвай ихтилатриз чун гьахьзавай туш. Вучиз лагьайтӀа абур алимар, мужтагьидар я, ижтигьад авуна, са гьим ятӀани хата хьана, са гьим ятӀани дуьз хьун мумкин я, ва я ки абуруз акьван саваб кӀвалахар ава хьи, а хьанвай гунагьар ва я ки гъвечӀи кӀвалахар, а чӀехи гьуьл кьанвай, океан кьанвай савабрик квахьзавайди я. Чаз абурукай рахадай мез авай туш. Чна анжах абурун тӀвар кьурла, Аллагь абурулай рази хьуй лугьуз хабар гана кӀанзава ва хийир-дуьа авуна кӀанзава. Чир хьухь, стхаяр, сагьабийрик кутазвайди, сагьабийриз экъуьгъзавайди, сагьабийрикай чӀурубур рахазвайбур я мунафикь я, я зиндикь кафир я, Аллагьди вичи саламатрай. Салафри лугьудай тир: абуруз сагьабияр ва сагьабийри ганвай дин арадай акъудиз кӀанзавайди я. Ирид лагьайди, лугьузва имамри: وأن الله على عرشه بائن من خلقه كما وصف به نفسه في كتابه وعلى لسان رسوله بلا كيف. Ва Аллагь Таала аршдал хкаж хьанва махлукьатрикай кьилди яз, махлукьатрикай кьилди яз, акахь тавуна. Ва Аллагь Таалади вичи вичел эцигнавай тӀварар ва сифетар чна тестикьар ийизва ва гьадисра атанвайдини. Кейфият галачиз, яни ихьтинди я, ахьтинди я кьилиз къведай шейэр яргъал ийизва ва я ки гьикӀ лагьана суал гузвач, бидъа я, гьарам я. Амма аршдал хкаж хьун, истива хьун, Бухариди риваятнава салафрин гафар, яни استوى على العرش лагьайла, علا وارتفع лагьай чӀал лугьузва. Яни хкаж хьанва. ГьикӀ хкаж хьанва, الله أعلم. Чаз малум туш, чаз Аллагь Таалади хабар ганвач, ам гъейб я, чинебан илим я, жи хиве авайди, фарз тирди, Къуръанда са шумуд сефер текрар хьанвай, أهل السنة والجماعةдин ижма яз акъида я хьи, Аллагь Таала аршдал хкаж хьанва, истива хьанва. Вичиз гьикӀ лайих ятӀа, سبحانه وتعالى, пак тир, вине авай Рабби. Яни Аллагь Таала аршдал ала ва адан илим, акун, ван атун, хабар хьун вири чкайра ава. Ва арш вуч лагьай чӀал ятӀа, амма вири махлукьатрин къав я. Виридалай чӀехи са махлукь я Аллагьди халкьнавай, курсидилай чӀехи. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: ما السماوات السبع في الكرسي إلا كحلقة ملقاة بأرض فلاة. Ирид цавар курсидин патав ачух сагьрадиз гадарнавай са гъвечӀи кольцо кьванва. وفضل العرش على الكرسي كفضل تلك الفلاة على تلك الحلقة. Ва амма курси аршдин патав, ачух къумлух сагьрадиз гадарнавай са гъвечӀи кольцо кьван я. Гьадис Ибн Аби Шайбади Арш ктабда ва Байгьакъиди риваятнава, Силсилати Сагьигьада зикр авунва Албаниди, رحمه الله. Имамри вуч лагьанай: وأن الله على عرشه بائن من خلقه. Аллагь Таала аршдал алай махлукъатрикай кьилди я. И بائن гаф махлукъатрикай кьилди я. Аллагь Таала махлукъатрик акахь тавун, гьам фарз акъидадикай я гьам лугьун. Има салафрилай мутаватир яз атанва, жамаат-жамаатрилай атанвай машгьур, малум акъида я гьа. Яни гьам بائن гаф галачиз, استوى على العرش, яни гьакъикъи иман гъанвач лагьай чӀал я, гьакъикъи акъида туш ам. ГьакӀ лагьана кӀанзава, аршдал хкаж хьанва, махлукъатрикай яргъал я Аллагь سبحانه وتعالى. Ва Аллагь Таала аршдал алатӀани, адан илим, акун, ван атун, куьмек гун вирина ава. أحاط بكل شيء علما. Аллагь Тааладин илим вирина ава. Яни адакай чуьнуьх жезвай са шейни авач, чин тийизвай са шейни авач. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Адаз ухшар авай са шейни авай туш ва ам гьар са шей ван къвезвай, гьар са шей аквазвайди я. Гьа и аят акуз, стхаяр, рикӀелай алудмир. Гьа, гьада субутар, реддияр ава вири бидат агьлийриз, мушаббигьайриз, жагьмийриз, ашарийриз, матуридийриз, виридаз. Яни инсандин кьилиз къвезвай гьар са шейиниз Аллагь Таала ухшар туш. Адаз ухшар авай са шейни авай туш. Вичи лагьайвал, ولم يكن له كفوا أحد. Адаз барамбарбур, тай-туьш авай туш, хьайи туш. Ахпа лугьузва хьи, وهو السميع البصير. Ва адаз гьар са шей аквазва, гьар са шей ван къвезва. Яни эвела инкар авуна, ухшар авач лагьана, ахпа вичин сифетрикай рахазва. Сифетар авайди я Аллагь Тааладиз, качествояр, атрибутар авайди я, ван къвезвайди я, гьар са шей аквазвайди я. Яни чна Аллагь Тааладин сифетрикай рахадайла, Къуръанда ва суннада атанвай, винелай гьакъикъи таржума авурла, бидат агьлияр гьатзава, ам ухшар жезва эхир, ам ташбигь я эхир. Бес وهو السميع البصير лагьайла вучиз ташбигь жезвач? Яни инсандизни аквазва, Аллагьдизни аквазва. Инсандизни ван къвезва, Аллагьдизни аквазва лагьайла ун лугьузва. Инсандин акун, ван атун, Аллагь Тааладин акун, ван атун сад я лагьайла ваъ лугьузва. Бес муькуь сифетрикай рахадайла, гьа къайдадал хъша ман. Ва ваз аквада философия кӀелиз. 10 лагьайди лугьузва имамри: والله تبارك وتعالى يرى في الآخرة ويراه أهل الجنة بأبصارهم. Аллагь Таала къияматдин юкъуз аквадайди я, муъминри чпин вилералди женнетда аквадайди я. Ва им ижма я, Къуръанда аятар ва гьадисар, салафрин гафар пара ава. Ахпа лугьузва: والجنة والنار حق وهما مخلوقتان لا يفنيان أبدا، فالجنة ثواب لأوليائه والنار عقاب لأهل معصيته إلا من رحم. Ва женнет ва жегьеннем гьахъ я, абур Аллагьди халкьнавай махлукьар я, са чӀавузни квахь тийизвай. Женнет Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай инсанрин саваб я, жаза я. Ва жегьеннемни вичиз аси хьанвайбуруз гузвай эвез, азаб я, Аллагь Таалади регьим хъувунвайбур галачиз. Лагьанва Аллагь Таалади: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Куьне гьерекат къачур куь Раббидин багъишламишдик ва а женнетдик, цавар, чилер кьван гегьенш тир, Аллагьдикай кичӀе тир, муттакъинриз гьазурнавай. Вуч лагьана? Гьазурнавай. Яни женнет исятда авайди, гьазурнава Аллагьди. ГьакӀни Къуръандин аятра ачух-ашкара атанва жегьеннемни гьазур я лагьана, Аллагьди вичи саламатрай. Аллагь Таалади лагьайвал: أعدت للكافرين, кафирриз гьазурнавай. Аллагьди ваз тӀалабзава вичин чӀехи регьимдик кутун. Ва Аллагь Таалади ваз тӀалабзава Мугьаммад пайгъамбардин, صلى الله عليه وسلم, чӀехи шафаатдик кутун Аллагьди, سبحانه وتعالى. والصراط حق. Сират муьгъ гьахъ я, жегьеннемдин винелай тухванвай. Ва Аллагьди ваз тӀалабзава, гьа муькъвелай алатна женнетдиз фидайбурукай авурай чун, амин, я Рабб. Гьанлай аватна жегьеннемдиз ават тийидайбурукай. Ва а сират муькъвелай фидайбур дережаяр ава. Бязибур цӀайлапан хьиз, бязибур гар хьиз, бязибур балкӀандал алай хьиз, бязибур кӀвачи-кӀвачи, ва гьакӀа Аллагьди вичи саламатрай. Гьа чӀавуз пайгъамбарди лугьудайди: اللهم سلم سلم, я Аллагь, вуна саламат ая, вуна саламат ая. Ахпа лугьузва имамри: والميزان الذي له كفتان يوزن فيه الأعمال العباد حسنها وسيئها حق. Къияматдин юкъуз терез эцигзава, адаз кьве хел авайди я. Аллагь Тааладин бендейрин савабар ва гунагьар алцумзавайди я, ва ам гьахъ я, Къуръанда ва гьадисра ачух-ашкара атанвайди я. Мисал яз Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьанва: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Кьве келима ава, мецел лугьуз регьят я, къияматдин юкъуз терездал залан я, Рагьмандиз, Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Гьадисда вуч лагьана? Терез. Яни къияматдин юкъуз терез жезвайди, савабар, гунагьар алцумзавай. Къуръанда аятда лагьанва: нин савабар залан хьайитӀа, абур бахтлубур я. Аллагьдивай за тӀалабзава чун гьа бахтлубурукай авун. Амин. Ахпа лугьузва имамри и документда: والحوض المكرم به نبينا صلى الله عليه وسلم حق. А вир, яд авай, Мугьаммад пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام икрам яз, гьуьрмет яз ганвай Аллагьди, гьахъ я. Чаз риваятра атанва, вири пайгъамбарриз са яд авай вир гузва, амма виридалай чӀехиди Мугьаммад пайгъамбардиз ганва عليه الصلاة والسلام. Ам некӀедилай лацуди я, живедилай къайиди я, виртӀедилай ширин дадлуди я. Яд кӀанзавай инсанди са сефер хъвайла, са сеферни мад къанух жезвай туш, яд хкан жезвай туш. Аллагьдивай за тӀалабзава чаз гьана яд хъун къисмет гун. Гьадисра атайвал, а вир акьван еке я, са патахъ фейила варз я, муькуь патахъ фейлани са варз вахт жезва. Яни кьуд пипӀенди я. Адан патарав акьван кружкаяр гва, цава авай гъетерилай пара. Гьадис Бухари ва Муслима риваятнава. Ва лугьузва: والشفاعة حق، وأن الناس من أهل التوحيد يخرجون من النار بالشفاعة حق. Шафаат гьахъ я, ва тавгьид агьли, фикир це, тавгьид агьли, Аллагь Таала ибадатдал текарнавай, ширк тавунвайбур, гунагьриз килигна жегьеннемдиз цӀуз фейитӀа, Мугьаммад пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم шафаат себеб хьана, яни Аллагь Тааладиз дуьа авуна гьабурун патакай. Гьабур гьана ахкъатун гьахъ я. Вучиз лагьайтӀа идан паталай гьадисар атанвайди я. Мугьаммад пайгъамбарди лугьудай тир صلى الله عليه وسلم: гьар са пайгъамбардиз кьабул хьанвай дуьа ава, амма за жуван дуьа къияматдин юкъуз тунва, зи умметдиз шафаат яз. Амма чир хьухь, стха, хьи шафаат Мугьаммад пайгъамбарди ваз авун патал пуд шартӀ авайди я. Аллагь Таала валай рази хьун, Аллагь Таала шафаат ийизвай касдилай рази хьун ва ахпа Аллагь Таалади изин гун, ихтияр гун шафаат. Яни валай мус рази жезвайди я? Аллагь Тааладиз тай-туьш ширк тавуртӀа гьа, Аллагьди вичи саламатрай. Амма шафаат Мугьаммад пайгъамбардини ийизва, صلى الله عليه وسلم, вири пайгъамбарри ийизва, малаикрини ийизвайди я ва муъминрини ийизвайди я. Адалай кьулухъ виридалай чӀехи Аллагь Тааладин рагьметни ава. Рагьметдални жегьеннемдай акъудзавайди я. Амма чна гзаф фикир гана кӀанзавайди гъвечӀи чӀехи ширкдикай яргъал хьун. Стха, чан алама, за ваз лугьузва, тавгьид ктаб кӀел ая, 10 сефер кӀел ая, шаргьдиз, разъяснениедиз, алимрин баянриз килиг ая. كتاب التوحيد кӀел ая, ширкдикай яргъал жедайвал, пака къияматдин юкъуз Мугьаммад пайгъамбардин, صلى الله عليه وسلم, пайгъамбаррин, малаикрин, муъминрин шафаат къисмет жедайвал ва Аллагь Тааладин рагьметдик акатдайвал, яни гунагьар себеб хьана жегьеннемдиз цӀуз фейитӀани акъуд хъийидайвал, ва я ки кхьенвайбур ава, цӀуз фида лагьана шафаат себеб хьана ахъайзавач гьаниз. Ва я ки жегьеннемдиз фин тавуна, женнетдиз физва, шафаатдал дережаяр хкаж жезва, Аллагьди чун гьабурукай авурай. Ва чир хьухь, шафаат им Аллагь Тааладин гьахъ я гьа. Аллагь Таалади Къуръанда лагьайвал: قل لله الشفاعة جميعا. Лагь, вири шафаат Аллагь Тааладинди я. Яни ам адан муьлк я, гьадан гьахъ я. Чна шафаат Аллагьдивай тӀалабзавайди я гьа, Мугьаммад пайгъамбардивай ваъ, صلى الله عليه وسلم. Бязи бидат агьли суфийри ийизвай жуьре, Аллагьди вичи саламатрай. Яни шафаат Аллагь Тааладин гьахъ я лугьузва, ида фена махлукьдивай тӀалабзава. Мугьаммад пайгъамбардивай, عليه الصلاة والسلام, 1400 йис вилик дуьньядилай фенвай, صلى الله عليه وسلم. Яни вуна амал ая хьи, ада суннадикай гелкӀе хьи, тавгьид агьли хьухь хьи вун, Аллагь Таалади ихтияр гудайвал къияматдин юкъуз Мугьаммад пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, ви паталай шафаат ийидайвал. И шафаат паталай гьикьван аятар, гьикьван гьадисар авайди я, ачух-ашкар баян ганвай, стхаяр, илим къачу. Идалай кьулухъ лугьузва имамри: وعذاب القبر حق. Сурун къене жезвай азабар ва яки Аллагь Таалади гузвай кефер, няметар гьахъ я. Бязи Къуръан агьлияр лугьузвайбур ава, гьадис инкарзавай кафирар ава, инкарзава сурун азаб. Чир хьухь, ижма я, абур мусурманар туш гьа. Вучиз лагьайтӀа гьикьван аятар ава ачух-ашкар сурун азабрикай ва яки няметрикай раханвай, ва рахиз ачух-ашкар гьадисар агакьнава Пайгъамбардилай صلى الله عليه وسلم, ва ижма я, ам чи акъидада рикӀе авай иман я. Ва лугьузва: ومنكر ونكير حق. Мункар ва Накир лугьудай малаикар къвезвайди суруз. Накьвар вегьена кӀев хъувурдалай кьулухъ, суру кутурдалай кьулухъ атана суалар гузвайди я: ви Рабби вуж я, ви дин вуч я, ракъурнавай итим пайгъамбар вуж тир лугьуз. Муъминди Къуръан ва суннадиз амалнавай, алимриз, илим агьлийриз яб гана, суннадай фенвай, ибадатнавайбуру зи Рабби Аллагь я лугьуз, вучиз лагьайтӀа Аллагь Тааладиз ибадат авунва эхир, зи дин ислам я лугьузва. Ва ракъурнавай пайгъамбарни Мугьаммад я صلى الله عليه وسلم. Мунафикьри лугьузвалда: гьа, гьа, чидач. Амма кафир ва гьа гафни лугьуз жезвай туш, Аллагьди вичи саламатрай. Ахпа а малаикри абуруз азабар гузва катаз сурун къене, та къиямат югъ алукьдалди. Ахпа гьадалай тӀал авай азабар гуьзлемишзава абуруз жегьеннемда, Аллагьди вичи саламатрай. Идак иман гъун гьахъ я, им агьлу сунна вал жамаадин акъида я, иман я. Ахпа лугьузва: والكرام الكاتبون حق. Яни Къуръанда аятар, ачух-ашкара аятар атанва. Къуьнерал алай малаикар, гунагьар ва савабар кхьизвайбур гьахъ я. والبعث من بعد الموت حق. Кьейидалай кьулухъ сурукай къарагъар хъувун гьахъ я. Аллагь Таалади лагьанва: زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. Кафирри лугьузвалда чеб сурукай къарагъар хъийидач лагьана. Лагь, я Мугьаммад, зи Раббидал кьин хьуй, шак авачиз куьн сурукай къарагъарни хъийидайди я, ва куьне авунвай амаларни квез къалур хъийидайди я, ва и кӀвалах Аллагь Тааладиз регьят я. Са гъвечӀи цил чилин кӀаник вегьена яд цайила еке тар ийизвай Аллагь кӀарабрал чан хкиз жедач? Вал гьикӀ чан гъанватӀа Аллагь Таалади, вун кьена мадни чан хкиз жезвайди я. Ва и кӀвалах Аллагь Тааладиз регьят я. سبحان الله عما يقولون علوا كبيرا. Аллагь Таала пак я, вине ава а кафирри лугьузвай гафарилай. Ва лугьузва имамри: وأهل الكبائر في مشيئة الله عز وجل لا نكفر أهل القبلة بذنوبهم ونكل سرائرهم إلى الله. Ва кабаир агьли, яни чӀехи гунагьар сагьибар, Аллагь Тааладиз кӀан хьайитӀа абуруз азаб гуда, кӀан хьайитӀа абурулай гъил къачуда къиямат юкъуз. Яни тавгьид агьли яз гунагьар галаз фенвайбур, чӀехи гунагьар хьайитӀани, чна абуруз кафир лугьузвач, чна абуруз такфир ийизвач, абур кьибле агьлияр я. Гунагьриз килигна хаварижри хьиз такфирзавай туш, амма къеневай рикӀин амалар Аллагьдал вегьизва чна. Чир хьухь, стха, гунагьар кьве жуьре авайди я: диндай акъатзавай ва диндай акъат тийизвай. Диндай акъат тийизвайбур кьве жуьре ава: чӀехи гунагьар ва гъвечӀи гунагьар. Амма муъминди гунагьриз аватайла, умуд атӀузвай туш, Аллагь Тааладин регьметдик умуд кутуна, гьасят истигъфар, багъишламиш тӀалабзава, хъсан кӀвалахар ийизвайди я ва тавба ийизвайди я ва Аллагь Тааладикай хъсан фикирзавайди я. Ва лугьузва имамди: ونقيم فرض الجهاد والحج مع أئمة المسلمين في كل دهر وزمان. Гьар вахтунда, гьар заманда имамрихъ галаз, халифрихъ галаз, мусурманрин пачагьрихъ галаз жигьад тухуда ва гьаж кьиле тухуда. Яни чандиз уькӀуь хьайитӀани, ширин хьайитӀани, цуру хьайитӀани, четин хьайитӀани, азият хьайитӀани, Къуръан ва суннадиз акси тушиз хьайитӀа, гьабуруз муьтӀуьгъ я ва абуруз акси акъатзавай туш, хаварижар хьиз. Ва имани агьлу сунна вал жамаадин усулрикай я гьа, акъидадин фундамент я гьа. Идан патал чӀехи-чӀехи ктабар кхьенвайди я алимри, мисал яз Шейхуль-Ислам Ибн Таймиядиз гьадан патал са ктаб ава. Ва лугьузва: ولا نرى الخروج على الأئمة ولا القتال في الفتنة. Ва чи акъидадикай туш имамриз акси акъатун, яни пачагьриз, халифриз акъатун, мусурманрин против гьабуруз хьун, дявеяр тухун, ва яки фитне авай вахтунда дявеяр тухун. ونسمع ونطيع, яб гузва ва муьтӀуьгъ я, لمن ولاه الله أمرنا, чи кӀвалахар Аллагь Таалади нил вегьенватӀа, гьи чӀехидал, пачагьдал, гьи халифдал вегьенватӀа, гьадаз муьтӀуьгъ жезва, яб гузва, ولا ننزع يدا من طاعة, ва абуруз акси жезвач, муьтӀуьгъ я. Мугьаммад пайгъамбарди лугьудай тир, صلى الله عليه وسلم: الإمام جنة يقاتل وراءه. Имам щит я, гьадан кьулухъ дяве тухузвайди я. Гьада эмир гайила, гьадан кьулухъ жигьад тухузвайди я. Гьадис имам Бухариди риваятнава. Вуч лагьана, имамриз акси акъатзавайди туш, яни мусурман имамриз. Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, лугьудай тир: и умметдин виридалай шер инсанар абур я, чпин пачагьриз чпин чӀехибур лянет ийиз дакӀанбур ва пачагьрини гьа халкь лянет ийиз дакӀанбур. Аллагь Таалади Къуръанда лугьузва: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Эй иман гъанвайбур, Аллагьдиз муьтӀуьгъ хьухь ва адан расулдиз муьтӀуьгъ хьухь ва эмир сагьибриз, куь кьилел алай халифриз, пачагьриз муьтӀуьгъ хьухь. Ва лугьузва имамри: ونتبع السنة والجماعة ونجتنب الشذوذ والخلاف والفرقة. Чна суннадиз ва жамаатдиз муьтӀуьгъ я, гьабурун гуьгъуьна физвайди я. Яни Къуръан ва сунна, сагьабийрин фагьум ва санал кӀватӀ хьун, чукӀун тавун, Аллагь Таалади лагьайвал: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Ав куьн вири Аллагь Тааладин йипинкай гилкӀик чукӀумир. Чна лагьанай, агьлу сунна лагьайла, яни суннадикай гилкӀанвайди, сунна вине кьазвай, сунна тазим ийизвай жамаат. Жамаат лагьайла, яни чукӀузвай туш санал алайди гьа фагьумдал. Ва жамаатни кьве жуьре ава: диндин жамаат ва бедендин жамаат. Диндин жамаат лагьайла, Къуръан ва суннадал ва салафрин фагьумдал хквезвайди, гьатта пачагьри ва яки гьукуматди масакӀа дин тухуз хьайитӀани, вун и фагьумдай акъатзавай туш, вун и Къуръан ва суннадай акъатзавай туш, гьатта вири жамаат ваз акси хьайитӀани. Амма бедендин жамаат лагьайла, яни вуна уьлкведа хаос твазвач, вуна уьлкведа къал твазвай туш, ва муьтӀуьгъ я, жигьад санал тухузва, гьа гьукуматдин чӀехибурухъ галаз жигьад санал ийизва, гьаж санал ийизва, къал твазвач, иник-аник чукӀурзавач, фитне-фасад ийизвач. Вуч лагьана имамри: ونتبع السنة والجماعة. Чна суннадин ва жамаатдин гуьгъуьна физвайди я. ونجتنب الشذوذ والخلاف والفرقة. Акси хьун, чукӀун, кьилди хьун, ихьтин кӀвалахрикай яргъал жезва. Шузуз лагьайла, яни кьилди хьун, адакай яргъал жезва. Яни Къуръан ва суннада, яни Къуръан ва сунна, сагьабийрин фагьумдай акъатзавач, кьилди жезвач, вун ваз ви фикирар, атӀада икӀ лагьана, ада икӀ лагьана, ва гьакӀни беденар яргъал жезвач. Яни уьлкведа фитне-фасад ийизвач, хаос, къал ийизвач, инсанар чукӀурзавач. Ва яки ачух-ашкар далил атайла кьазва, мазгьабди икӀ лагьана, ада икӀ лагьана, ида акӀ лагьана лугьумир. Идалай кьулухъ имамри лугьузва: وأن الجهاد ماض منذ بعث الله نبيه صلى الله عليه وسلم إلى قيام الساعة مع أولي الأمر من أئمة المسلمين لا يبطله شيء والحج كذلك. Ва жигьад амукьдайди къияматдин йикъал къведалди Мугьаммад صلى الله عليه وسلم ракъур авур йикъалай, мусурманрин пачагьар, халифрихъ галаз, ва и кар садавайни терг жезвай туш, арадай акъуд жедач, ва гьажни гьакӀа. ودفع الصدقات من السوائم إلى أولي الأمر من أئمة المسلمين. Мусурманрин халифриз закатар гузвайди я гьайванрилай ва закатрилай къвезвай шейэрилай. Яни вуна къвезвай закат гьабуруз гузва, гьабуру тамашзава уьлкведа авай. Аллагь Таалади Тавба сурада муьжуьд группадиз пайнавай тир закатар къвезвайбур. Гьабуру пайзава, кесибар гьинал ала, гьинал вуч ала, чизва гьабуруз. Вуна гьабурув гайила, гьабуру хиве жезва ва гьабуру пайзавайди я. Яни чи девирда илим авай имамрив, гьабурув гана, гьабуру пайдайвал кесибриз. Ва яки ваз чизваз хьайитӀа, къуншидал, мягьледал, хуьруьн къене аваз хьайитӀа, жува тухвана гузвайди я. Яни закат гудайла са ни ятӀани килиг, эмин инсан хьурай гьа, архайин жедайвал, къиямат юкъуз ви хиве акъатдайвал. Ва лугьузва: والناس مؤمنون في أحكامهم وموارثهم ولا يدري ما هم عند الله. Чаз винелай мусурманар вири муъминар я агькамрал. Яни гьабурухъ галаз муамиле ийидайла, гьабурухъ галаз яшамиш хьун, тижарат, кьейила гьабурал жаназа авун, кафанда кутун, чуьхуьн, ва яки мирас пайдайла, абур вири чаз гьа сад хьиз муъминар я, гьа вири муъминрихъ галаз сад хьиз чна муамиле ийизва. Амма адан рикӀ вуч я, къене вуч я, ам Аллагьдал вегьизва, Аллагь Тааладиз вичиз хъсан чида. Яни малум тушир мусурманрин юкьва авайди чаз мусурман я, та адан акси пад аквадалди. Лугьузва: فمن قال إنه مؤمن حقا فهو مبتدع. Ни лагьайтӀа ам гьакъикъи муъмин я, ам бидат агьли я. ومن قال إنه مؤمن عند الله فهو من الكاذبين. Ва ни лагьайтӀа ам Аллагьдин виликни муъминрикай я, ам тапрукьрикай я. Яни ваз вуч чида Аллагьдин вилик, ваз ада къен акуна. Яни вуна винелай тамашна гьакӀ лагь хьи, эхь, мусурман я, иншаллагь. Амма Аллагьдин вилик къияматдин юкъуз ам женнет агьли я, ва Аллагьдин вилик гьакъикъи муъмин я, ам табзавай инсан я. Ва ни лагьайтӀа: ومن قال إني مؤمن بالله فهو مصيب. За Аллагьдик иман гъанва, иман гъанвалай я муъмин. Гьа манада лагьайтӀа ада дуьз лагьанва. Яни зун муъмин я, иншаллагь, лагьайла, яни за Къуръандик ва суннадик виридак иман гъанва ва Аллагь Тааладиз муьтӀуьгъ я, иншаллагь, зун муъмин я. Яни шак авачиз, якъиндал лугьун, идакай машат авач. Ва лугьузва имамри: والمرجئة مبتدعة ضلال. Муржиитар бидат агьлияр я, залалат агьлияр я, чӀуру рекье авайбур я. Яни амал имандикай туш лугьузвайбур, ва яки иман хкаж жезвай туш, агъуз жезвай туш лугьузвайбур. Ва а бидат агьлийрикай туш чун, яни вуч авуртӀани диндай акъатзавай туш. Та мецелди лугьудалди ва яки рикӀяй куфр ийидалди, инкар ийидалди ва والقدرية مبتدعة ضلال. Къадаритар бидат агьлияр я, залалат агьлияр я. Яни Аллагьдин дуьзгуьн рекьяй акъатнавай, чӀуру рекье авайбур я. ومن أنكر منهم أن الله يعلم ما يكون قبل أن يكون فهو كافر. Амма а къадаритар инсанди амал ийидалди Аллагь Тааладиз чизвачир, яни инсанди амал авурдалай кьулухъ ахпа чир жезва лугьузвайбур, абур кафирар я. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Тааладиз сифет авайди я ва тӀвар авайди я Ал-Алим. Гьар са шей чизвай ва ада чин тийизвай са шейни авай туш. وأن الجهمية كفار, ва амма жагьмитар кафирар я. Вучиз лагьайтӀа абуру Аллагь Тааладин сифетар инкар ийизвайди я. Яни тӀварар хиве кьазва, тӀварцӀи сифет авач лугьуз. Яни имамри лагьайвал, абур алахъзава хьи, гьа элкъвена, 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 гьа гафар лагьана, лагьана, абур лугьуз кӀанзава хьи, самада цава са шей, илагь авач, са шейни авач. Яни сифетар, качествояр, атрибутар авачир илагь жедайди я. Яни Аллагь авач лугьузвач, сифетар инкарзава. Яни кафирар я. Ва ятӀани алимри лугьузвайди я, и гаф, яни общий гьукум я. Яни муайяндал атайла, яни са гьинтӀани инсандал атайла, жагьмийрин гафариз ухшар хьайила, гьасятда кафир я, салафри кафир лагьанвайди лагьана жедач. Мисал, чи девирда буьгьтан ийизва шейх Мугьаммад ибн Салигь аль-Усайминал, رحمه الله, ашаририз такфирнавайди лагьана. Тапарар яни буьгьтан я вегьизвай. Ахпа идалай кьулухъ лугьузва: والرافضة رفضوا الإسلام. Рафизийри ислам ред авунвайди, инкар авунвайди, кьабулнавай туш. Яни абур мусурманар туш лугьузва. Вучиз лагьайтӀа абуру чи гъиле авай Къуръан, Аллагь Таалади Мугьаммад пайгъамбардиз ракъурнавай, عليه الصلاة والسلام, ам михьи Къуръан туш лугьузва, Къуръан дегиш хьанвайди. Гьелбетда, са шакни авач, абур кафирар я. Ва яки асгьабияр вири кафирар лугьузва, са тӀимил сагьабияр галачиз, амма ибур вири кафирар. Яни абуруз лугьуз кӀанзава хьи, сагьабияр ва ихтилат сагьабияр каф ийизвай туш. Мугьаммад пайгъамбардин, صلى الله عليه وسلم, намусдик кутадиз кӀанзавай гьаясуз кафирар я абур, ва Къуръан ва гьадисар арадай акъудиз кӀанзавай зиндикьар я абур. Абу Гьурайрадални, Аишадални, Гьафсадални, Абу Бакр, Умаркай рахазвайди я. قاتلهم الله, Аллагьди кьирай абур. Ахпа лугьузва: والخوارج مراقون. Хаварижар диндай акъатнавайбур я. Вучиз лагьайтӀа кабаир агьлияр, яни чӀехи гунагьар авайбур, яни ширк, куфр авачир, гьабур кафирар лугьуз такфирзавайди я ва халифриз акси акъатнавайди я, яракьар кьуна, имамриз против акъатнавайбур я. Ва лугьузва: ومن زعم أن القرآن مخلوق فهو كافر كفرا ينقل عن الملة، ومن شك في كفره ممن يفهم فهو كافر. Ни лагьайтӀа Къуръан махлукь я, ам кафир я, и миллетда, исламда акъатзавай. Ва гьи кас гъавурда акьазвай, илим авай, фагьум авай инсан шаклу хьайтӀа, гьа кас кафир хьанвани хьанвач лагьана, гьамани кафир я. Фикир гана, стхаяр, ممن يفهم лагьана. Яни гъавурда акьазвай инсан, гьа. Яни, месела, флан касди флан касдиз такфирзавач лагьана, гьадаз такфир къвезвани тамашзава. Эгер гъавурда авай инсан ятӀа, илим авай, фагьум авай, гьадазни такфир къвезва. ТахьайтӀа авам инсан ятӀа, ваъ. Ва чир хьухь, а къайда, من لم يكفر الكافر فهو كافر, кафирдиз кафир лугьун тийизвайди вич кафир я, ам дуьзгуьн къайда язва, амма са шартӀунал, эгер гъавурда авай, чизвай инсан яз хьайитӀа. Жагьил я, чизвач, адаз шубгьа ава, а чӀавуз адаз чирзавайди, гъавурда кутазвайди, адаз такфир къвезвай туш. Има Къуръандин ачух-ашкар аятар я, ачух-ашкар гьадисар я, ижмадин месэлаяр я, салафрин акъида я, амма хилаф хьанвай, кьве фикирар авай, разногласие авай месэлаяр ава, месела, капӀ терг авун, ихьтин ихтилатар ава ма, хилаф ава алимрин арада. Ида, яни вуна такфирзава лугьуз, муькуьдани такфир тавуртӀа, гьадаз такфир къвезва, ваъ, ихьтин къайда авай туш. Идалай кьулухъ лугьузва имамри: ومن شك في كلام الله فوقف فيه شاكا يقول لا أدري مخلوق أم غير مخلوق فهو جهمي. Вуж шаклу яз акъвазуртӀа, Къуръан махлукь яни тушни, ам жагьмит я. ومن وقف في القرآن جاهلا علم وبدع ولم يكفر. Ва чин тийиз авам яз гьакӀа акъвазуртӀа, яни махлукь ятӀани чизвач, ам, месела, гьизятда пара инсанар чизвай туш, Къуръан махлукь яни тушни, яни авам я. Амма бидат агьлийрикай жезва, чирна кӀанзава. Ва гьелбетда, чирна гъавурда кьурла кьулухъди мад гьа гафар лугьузватӀа, гьа чӀавуз такфир къвезва, кафир жезва, Аллагьди вичи саламатрай. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Тааладин калам сифет я. Махлукь туш ам, Аллагь Тааладинкай ам. Лугьузва имамри: ومن قال لفظي بالقرآن مخلوق فهو، أو القرآن بلفظي مخلوق فهو جهمي. Ни лагьайтӀа зи лафз, яни зи сивяй акъатзавай гафар Къуръандин махлукь я, ва яки Къуръан зи лафздал, зи гафарал махлукь я, яни им ни лугьузватӀа, ам жагьмит я, Аллагьди вичи саламатрай, яни диндай акъатзавайди. Вучиз лагьайтӀа ви ван махлукь я. Амма ви сивяй акъатзавай лафз, яни арабдал и гафар, мисал яз, بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد. И квез ван къвезвай калам, и гафар, им Аллагьдин калам я. Им махлукь туш. Ну, махлукь лагьайтӀа, вун жагьмит я, диндай акъатзавайди, Аллагьди вичи саламатрай. Амма и ваз ван къвезвай и зи ван, ам гьелбетда, ам махлукь я. Яни чун адакай рахазвач. Месела, Къуръан махлукь я лагьайла, ктаб туш, гьам я махлукьди. Амма адан къене авай калам Аллагьдин калам я, سبحانه وتعالى. Яни чна кьин кьадайла, Къуръандал кьин хьуй лугьун хъсан туш, яргъал хьайитӀа хъсан я а гафарикай. Яни адаз такфир къвезвач, яни Къуръандал кьин хьуй лагьайла, чна хабар кьуртӀа, месела, вуна Къуръан лагьайла, яни Аллагьдин каламдал, эхь, гьелбетда, адан мекьсед гьам я. Чарарал ва яки тушдал туш хьи, ктабдал туш хьи, къене авай Аллагьдин каламдал кьин кьун я. Виридалай саламат я, кьин кьаз хьайитӀа, Аллагьдин каламдал кьин хьуй лугьун, им виридалай хъсан я, дуьзгуьн я. Ва идалай кьулухъ лугьузва Абу Гьатиман гадади, Абу Мугьаммад Абдуррагьмана, Аллагьди виридаз рагьметрай. Вичиз ван атанвалда, вичин бубади лугьудайла, Абу Гьатим ар-Разиди: علامة أهل البدع الوقيعة في أهل الأثر. Бидат агьлидин аламат, лишан, яни асар агьлидин, алимрин, гьадис агьлийрин, агьлу сунна вал жамаа, салафрин, гьа, сагьабийрин, табиинрин, таби табиинрин асаррикай галкӀанвайбурукай пис рахан я. Яни гьабурукай рахадайла чинин рангар дегиш жеда. Ва яки ваз аквада исятда ютубра салафияр икӀ хьана, акӀ хьана. Я, салафи вуч хьана кьван? Салафияр, салафрин гуьгъуьна физ кӀанзавайбур я ма, ша куьмек ая мад атана. Винел кьуьл лагьдан. Фикир це, имамди вуч лугьузватӀа: وعلامة الزنادقة تسميتهم أهل الأثر حشوية يريدون إبطال الآثار. Зиндикьрин лишан ам я хьи, асар агьли, яни салафрин фагьум, гьадисрикай, риваятрикай гилкӀизвайбуруз гьашави лугьузва. Яни асарар арадай акъудиз кӀанзава гьа. ГьикӀ рафизийри Аллагьди кьирай, сагьабайри виридаз кафирар лагьана ва имамриз кафирар лагьана, яни ихтилат имамрикай физвай туш, имамри агакьарнавай, сагьабайри агакьарнавай Къуръан ва гьадисар арадай акъудиз кӀанзавайди я. Абурузни Аллагь Таалади лагьанва хьи, يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. Абуру чпин сивералди уф гана Аллагь Тааладин нур туькӀуьриз кӀанзава. Ва Аллагь Таалади вичин нур тамамар ийидайди и кар кафирриз дакӀанзаватӀани. Им квез шад хабар. Къуръан ва суннадикай галкӀанвай, сагьабайрин фагьумдал хквез кӀанзавай, сагьабияр, табиинар, табиинар, гьабуруз гьуьрмет ийизвай, диндал мягькем акъвазвайбуруз гьизат вуч лугьузва? Вагьабистар. Ва лугьузва имамди: وعلامة القدرية تسميتهم أهل السنة مجبرة. Ва бидат агьли тир къадаритрин лишан, аламатар агьлу сунна вал жамаадиз мужбира лугьузвай. Яни инсан мажбур я лугьуда амал авун ва Аллагь Тааладал буьгьтанар вегьизва. Яни гьабурун гафарай Аллагь Таалади къадарда кхьена инсандиз мажбур хьана ийизвайди я. Яни гьакъикъи килигайла им Аллагьдин амал я, инсандин ваъ. Амма ва лугьузва хьи, мадни инсан гьа амал авуна лугьуз азаб хгузва, месела, гунагьар. Аллагь Таалади лагьайвал: وما قدروا الله حق قدره. Абуруз Аллагь Тааладин къадир чир хьанач. Гьакъикъи къимет ганач, Аллагь Тааладин къудратлувал чир хьанач абуруз. سبحان الله عما يقولون علوا كبيرا. Пак я Аллагь, нукьсансуз я, вине ава и Рабби и кафирри лугьузвай гафарилай. Ва инсандиз ихтияр ганвайди я, инсандиз пайгъамбарар ракъурнава агъзуралди, дуьзгуьн рехъ къалурнава. Ва ада гунагьар авурлани, гьам гунагькар язва, вучиз лагьайтӀа гьада хкягънавайди ийимир лагьайла. Абурун гафара, яни инсан мажбур я лугьуда, вучиз ахпа Аллагь Таалади адаз азаб гузвайди я? سبحان الله. Мажбур туш, инсандиз ихтияр ганвайди я. 124 агъзур пайгъамбар ракъурна дуьзгуьн рехъ къалурнавайди я. Ва Аллагь Тааладиз шукур тавуна, шейтӀандиз муьтӀуьгъ хьана, гьадаз ибадатназ хьуй. Аллагь Таала адалатлу я, гьадаз азаб гун, жаза гун, Аллагьди вичи вичин чӀехи регьимдик кутурай. Амин, я Рабб. Ва лугьузва: وعلامة المرجئة تسميتهم أهل السنة مخالفة ونقصانية. Ва муржитрин лишан агьлу сунна вал жамаадал ихьтин тӀварар эцигзавайди: мухалифбур ва я хьи нукьсан агьли. وعلامة الرافضة تسميتهم أهل السنة نابتة وناصبة. Гьа девирда рафизийри агьлу сунна вал жамаадал ихьтин тӀварар эцигнавай тир: набита, насиба. Ва лугьузва имамди: ولا يلحق أهل السنة إلا اسم واحد ويستحيل أن تجمعهم هذه الأسامي. Яни агьлу сунна вал жамаадиз къвезвайди гьа са тӀвар я. Ва амни агьлу сунна вал жамаа, ва я хьи агьлул асар, асар агьли, гьадис агьли, ва я хьи салафияр, яни салафрин фагьумдал хквез кӀанзавайбур. Амма бидат агьлийри ва диндин душманри гьа гьабурал гьахьтин тӀварар эцигзава: мужассимияр, вагьабияр ва маса, ва маса, маса тӀварар. Яни къе чаз вилералди аквазва ва япаралди ван къвезва гьар юкъуз. Ва идалай кьулухъ эхиримжи гафар яз Абу Гьатиман гадади, Абу Мугьаммад Абдурагьмана, Аллагьди рагьметрай виридаз, вичи лугьузва хьи, вичиз ван атанва лугьузва вичин бубади ва Абу Зуръади лугьудайла: يأمران بهجران أهل الزيغ والبدع ويغلظان رأيهما أشد التغليظ وينكران وضع الكتب الرأي في غير آثار. Абуру гьамиша эмир гудай тир бидат агьли ва чӀуру рекье авай инсанрикай яргъал хьун, абурухъ галаз ацукь тавун, абурухъ галаз санал тахьун ва пис рахадай тир абурун гафарикай, инкар ийидай тир ва къадагъа ийидай тир, инкар ийидай тир кьиливди, фикирдалди, гьакӀан фагьумдалди Къуръан ва суннадиз тафсир ва я хьи баян гузвайбур, анжах лугьудай Къуръан ва сунна, асар, сагьабийрин, табиинрин фагьумралди гъавурда акьадайвал. Яни гьахьтин ктабриз фикир гун ва муькуь ктабар, яни калам агьли баян гузвай а ктабар яргъалардай тир. وينهيان عن مجالسة أهل الكلام وعن النظر في كتب المتكلمين. Философар тир, калам агьли тир ктабрикай ва гьабурукай яргъал хьухь, абурухъ галаз ацукьмир лугьудай тир. ويقولان لا يفلح صاحب كلام أبدا. Ва лугьудай тир абуру кьведани: Калам агьли са чӀавузни бахтлу жедай туш. Ва ихьтин гафарни салафрилай, яни малум я имам Шафиидилайни, رحمهم الله جميعا. Аллагьди абуруз виридаз регьим авурай. Ва эхирдани лугьузва хьи, والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم تسليما. قال أبو محمد وبه أقول. Абу Гьатиман гада тир Абу Мугьаммада лагьана, гьа гьикӀани зани лугьузва. Ва ван къвезвай стхаяр, за Сабира Мустафаев, зани гьа гьакӀ лугьузва, зун акъидани гьам я, за квезни гьам весият ийизва, ва жуван балайризни жув дуьньядилай фейилани ийизвай весият гьа гьам я, ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз. Къе 9 лагьай октябрь, 2025 лагьай йис, 1447 лагьай йис гьижридал, Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.